Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa. Semoga uh, setiap amalan-amalan yang dilakukan pada bulan puasa ini, pada bulan Ramadan ini akan diberikan maghfirah, keampunan, kebaikan, rahmat, diberkahi dan segala-galanya. Pada malam ini maaf Anjang dah dalam seminggu lebih tidak dapat uh, mengadakan rancangan YouTube ini kerana Anjang sakit. Anjang dapat attack yang teramat sangat, psychosis attack psychotic attack. Anjang terbaring, paranoid, delusion, hallucination, Anjang betul-betul lemah, tak dapat bangun, hanya di atas katil saja. Tapi itu tak mengapa, itu perkara biasa bagi seorang dementia yang daripada moderate stage nak pergi ke severe stage. Jadi pada malam ini Anjang nak berbualkan tentang alam semula jadi, nature. Itu kalau kita katakan vitamin N lah, nature, alam semula jadi. Seperti maklum uh, bukan hanya bagi orang demensia, bagi orang yang normal. Kalau mereka dapat berjalan-jalan di dalam sebuah taman dan melihat akan bunga-bunga, dapat melihat akan daun-daun, mereka akan merasa terapeutik, satu keamanan. Kenapa jiwa kita tu kembali kepada alam semula jadi. Jadi kalau di Singapura ni banyak garden-garden, ada banyak tempat-tempat taman-taman yang baik. Jadi kalau boleh uh, itu itu satu masalah bila pesakit dementia tu tidak ada full time caregivers. Jadi Anjang ada kes Anjang pergi home visit di mana pesakit dementia tu kirakan sudah pada Anjang sudah lebih pada moderate stage. Tapi kerana keluarganya tidak dapat menjaga dia dengan baik, jadi dia selalu keluar rumah dan lepas tu akan hilang, akan lost lah. Jadi bila orang jumpa terpaksa bawa dia ke balai polis, dan lepas tu nanti keluarga dia akan angkat dia. Jadi kadang-kadang kalau ada telefon pun susah juga. Jadi berbalik pada perbincangan pada malam ini, kita seorang dementia tu kan bila ada kerosakan pada otak dia, di mana setiap gambaran fotografik yang diambil tu kan kadang-kadang akan melekat tempat diri dia tu, dalam otak dia tu. Dan taman-taman adalah suatu tempat yang baik untuk mereka caregivers, untuk membawa mereka berjalan-jalan. Berjalan-jalan dengan perlahan-lahan, dengan membawa mereka tunjukkan pada pokok-pokok, pada bunga-bunga, kan? Kenapa bila mereka dapat pasal dementia penting sekali adalah merasa selamat. Mereka merasa selamat dari dalam keadaan sesuatu situasi itu. Jadi kalau kita bawakan mereka katakan ke taman-taman, kalau boleh jangan pergi hiking, pergi bukit ke, ataupun pergi gunung-gunung ke apa. Kalau bukit, kirakan bukit yang mereka dapat jalan dalam 1-2 kilometer, itu okey. Tetapi jangan sampai membuat mereka penat. Pasal apa? Mereka tidak akan dapat menerima banyak, pasal apa? Mata yang melihat kan. Jadi mereka tidak dapat, pasal bila kerosakan otak sudah berlaku, mereka akan lambat untuk menangkap. Jadi bila membawa mereka berjalan-jalan di dalam taman, ataupun pergi hiking bukit yang tak berapa tinggi,
Jalan seperti biasa, jalan dengan perlahan. Lepas tu biar mereka uh, mengapa mendapat menghirup udara yang nyaman, kalau boleh bila berjalan mereka pegang tangan mereka dan cakap dengan mereka, cuba hirup udara tu. Okey. Jadi rasakan keamanan tu, letakkan keamanan tu pada dalam diri mereka. Dalam pentingnya untuk orang demensia adalah mata. Bila mereka melihat sesuatu tu keadaan aman, kan Anjang kata pasal subconscious mind kan. Setiap kali bila kita melihat, bila melihat, mendengar, dan masuk dalam jiwa kita. Jadi emotionally, seorang pesakit demensia tu harus merasa tenang. Okey. Jadi bawa mereka berjalan dalam taman. Pegang pada daun-daun, kasih mereka pegang. Kasih mereka lihat daun-daun yang cantik yang berwarna hijau kan. Daun-daun yang besar, yang kecil-kecil kan. Kalau boleh tempat bila bawa mereka keluar, jangan dalam waktu yang panas ataupun waktu yang tidak berapa baik untuk mereka. Carilah bila waktu petang, bila dah redup, lepas tu kasih mereka merhatikan pada bunga-bunga. Dan pelan-pelan cuba berbual dengan mereka. Tentang keindahan bunga, tentang perjalanan mereka dan mereka berjalan kan. Dan biarkan mereka dengan dengan aktiviti mereka. Jangan rush diorang, jangan push diorang. Biarkan mereka melihat segala-gala semua apa tu semua. Pasal ini adalah satu form of therapy untuk mereka. Form of therapy di mana mereka akan dapat merasakan pertama sekali keindahan. Kedua, mereka merasa selamat. Ketiga, mereka merasa tak bergapa-gapa. Mereka akan dapat menghirup udara yang nyaman. Kan mereka akan merasakan ketenangan situ. Jadi kalau boleh kegiatan seperti ini, kalau kan Anjang ada berkatakan pasal rutin kan. Rutin adalah terbaik bagi seorang pesakit demensia. Jadi kalau dapat kan, bawalah mereka dalam seminggu dalam 2-3 kali kan. Lepas tu berbincang pasal pohon-pohon yang ada, mungkin mereka dapat melihat kupu-kupu, serangga dan bermacam-macam lagi. Jadi keperluan kita pasal apa orang yang demensia tu, mereka kan jangan kata bila kita berjumpa dengan seorang demensia takkan sama. Jadi kita harus mencuba ini. Mencuba supaya mereka dapat keluar, supaya mereka dapat menikmati kirakan satu pengalaman. Mungkin mereka sudah lupa. Mereka dah lupa tentang dulu mereka bermain dalam longkang, mencari spider, mencari ikan-ikan, mereka dah lupa. Jadi kita memperbarui itu. Jadi biarkan termasuk dalam pemikiran mereka. Okey, jadi tujuan dia adalah untuk mententeramkan mereka kan, dan juga mendapatkan satu aktiviti yang terapeutik. Terapeutik tu berarti akan dapat melegakan mereka. Seperti kalau kita pergi spa kan, kita relax kan, suasana dia bagus, suasana dia baik. Jadi satu lagi, kalau nak membawa kepada berjalan-jalan di taman-taman pun kalau boleh jangan terlampau ramai orang. Kalau boleh jangan ada orang yang main skuter, ini semua apa-apa semua. Kerana perasaan mereka tu akan merasa takut. Mereka akan merasa takut. Jadi bawa satu sudut yang di mana tu kurang orang. Kalau ada bangku kan kasih mereka duduk.
lepas tu petikkan apa bunga-bunga ataupun daun-daun kan, kasih pula mereka pegang, kasih mereka merasakan, kan, merasakan. Jadi itu adalah satu akan apa tau, kemungkinan itu akan membuat mereka ingat sedikit sebanyak tentang perkara apa yang mereka suka. Uh, Pasal apa, uh, seorang yang caregivers yang baik, mereka akan mencuba banyak perkara tau, dalam erti kata untuk menenangkan. Pasal apa, sekira kalau katakan seorang pesakit dementia itu diorang berubah menjadi menjadi ganas. Itu ada sebab dia, ada punca dia. Kita harus menjadi macam kan yang Anjang kata, sebagai mata tergelap. Kirakan pertama, mereka berada dalam keadaan apa? Katakan pak rumah, mereka melihat televisyen, sebab tu tak digalakkan bagi orang-orang demensia untuk menonton rancangan-rancangan yang ganas, yang akan mendatangkan satu kesan kepada diri mereka. Kalau boleh tu kita buka rancangan dokumentari tentang hutan-hutan, tentang bercucuk tanam, tentang buat gardening dan segala-gala. Jadi pada Anjang ini akan dapat membantu, insya-Allah. Jadi kita memang banyak kerja yang kita harus lakukan untuk orang yang demensia. Pasal bila kerosakan otak tu, jadi neurotransmitter tu tidak akan dapat transmit perkara-perkara yang seperti biasa. Jadi mereka memerlukan ini. Bila mereka dapat memikirkan, kalau seperti katakan macam mereka ada satu perkara yang baru ataupun hobi yang baru. Jadi bila mereka dapat menumpukan perhatian pada situ, itu akan dapat membina tu. Kirakan neuroplasticity tu, untuk membina sel-sel baru dalam pemikiran, dalam otak mereka yang dah rosak, kan? Jadi itu akan mendatangkan satu kebaikan untuk mereka. Jadi kalau katakan sekiranya kalau di rumah kan tayangkan tayangan-tayangan yang kirakan berkenaan dengan pokok-pokok, bunga-bunga di TV. Kalau boleh, kalau di luar rumah tu kan sekiranya kalau yang mana hidup di kampung tu kan kalau boleh adakan pokok-pokok, tumbuhkan pokok-pokok semua kan. Jadi supaya mereka dapat satu rutin yang baik, kan. Bila dah bangun tidur, bila mereka sudah bersarapan, mereka boleh turun untuk apa? Untuk mengemaskan pokok-pokok mereka, memotong daun-daun yang terlebih, dan menyiram bunga dan segala-gala semua. Kalau yang mereka yang tinggal di apartments, di flats, di luar, Anjang pasti mesti ada tempat tu. Siapkan dalam katakan 10 pokok pasu-pasu bunga. Kalau boleh tergantung bunga orchid, kalau boleh dia pokok-pokok yang boleh mereka menukar tanah, ataupun mereka kalau boleh berikan mereka pokok-pokok yang baru, bersilang ganti. Jadi itu akan dapat mendatangkan satu rutin yang betul-betul baik untuk mereka. Rutin, ingat, rutin adalah penting untuk seorang pesakit demensia.
mereka harus adakan rutin supaya mereka dapat melakukan sesuatu, supaya mereka tidak akan duduk termenung, staring at blanks, mematikan begitu. Jadi kalau boleh pun di dalam rumah tu adakan apa, pokok-pokok yang kecil ataupun pokok-pokok apa saja. Jadi ini dinamakan vitamin N, natural, nature. Kalau dapat pergi apa hiking dengan orang, selalunya orang-orang yang mempunyai pesakit demensia, mereka selalu berjalan perlahan. Mereka selalu tak banyak berbual. Okey. Tapi bagi mereka yang masih lagi mild, dalam mild punya condition kepada moderate, mereka dapat lakukan ini dengan baik. Jadi dalam keadaan itulah jadikan satu rutin untuk mereka. Jadikan satu rutin supaya mereka dapat keluar, dan mereka dapat merasakan apa, keindahan alam, dapat merasakan apa, ketenangan. Mereka dapat, kalau katakan kalau dapat pergi ke reservoir, mereka dapat melihat semua air, pak sungai-sungai. Okey, jangan membawa mereka ke satu tempat, mungkin dalam hutan yang penuh dengan pokok-pokok, dan mereka akan merasa tidak selamat. Mereka akan rasa bingung, mereka akan rasa confused, mereka akan merasa apa, tertekan. Jadi penting bagi seorang dementia, jangan letakkan mereka dalam satu confined space, walaupun katakan di luar ataupun di rumah. Kalau sesiapa yang ada rumah yang besar tu bagus, tapi siapa yang tinggal dalam apa flats yang apa 2-3 bilik, jadi tempat tu terhad. Jadi sebagai seorang caregivers, harus bijak, harus ada skill untuk mengaturkan ini semua. Jadi Anjang harap ini satu video yang apa dapat memberikan jalan, memberikan kaedah-kaedah yang baik untuk dementia. InsyaAllah kita akan berjumpa di video yang akan datang. Okey, selalu berselawat, selalu ingat pada Allah SWT, berdoa, bersabar, bertawakal, insya-Allah. Dengan itu akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.